Lungdam hang ei leh, tuni zingsang in ah Topa'n kal khat sungah i ngaklah Nipi nite Topa'n ah cidamin hong musak, pawlpi sungah damloh a tuamtuam om taleh in Topa'n sihna zen hong tungsak lo a, hong kem a, hih bang hun phate i ngah theih nadinga hong dong, hong kem i Topa Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni-in ah Siama Mawi zong gen khin a, tuni zingsang man zong a ministry vai tawh kisai in ah Topa nasepnate zong teci pangkawm gen leh hoih ding hi napi in ah, ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, nitak lam ciang gen zaw ning ci ahih manin tuni zingsang kei hong ding ka hi a, theihsa mah bangin ah Bethzatha laizom camp tu laitakin ah a tawlnga uh hi in ah, a hangin a lut ding mi om nawn lo, tua ciang sum le pai zong om nawn lo cih hi lo in ah, a camp uh pen a gen mah bangin ah tuu vive a kikem hi lo in ah, keel vive a kikhum ahih cianga, tu laitakin amau a huang uh, a um uh pen lawlaw se a um uh hi in ah, tua camp a lutte pen a sual khuatkhuat uh in ah, tua khit cianga tua a van khit ciang lawmte na taimang zel dan hi tuak in ah, um in a um phak a, a pi kik uh zong pawlkhat om. Tua dan bang teng tawh, hih dan bang tawh piang ken ci ei ciam, bilat mi tawh ahi zongin ah tua huang khempeuh um ding cih ngaihsutna a nei uh hi in ah, kumpi lam panin zong huhna nget uh hi in, in tun bang ciang tung ding hiam thei khangin thungetna ah hel khawm ni in ah, in a cih mah bang un ah, pawlpi in zong lemasak le kumthak lamah en zong tua dan bang kem dinga i kalsuan sawm dan hi in ah, amau hong gen dan bang i zak ciang bang kihtak huai zawzen in ah, in thagol thalian, body fit a nei maw, tua dan bang namte i kiman theih nading hih tuak pian in ah, tua ahih manin tua pen haksa mahmah taleh veina tawh, lainatna tawh a na panga a na kalsuan ahih mah bang un ah, hih ciang Topa'n a zawhpih mah bangin Topa'n mailamah zawhpih a, mangthang kha tampi tak, suakta nuam a suakta thei lo tampi takte in ah suahtakna a ngah theih nadingin ah, thungetna tawh ahi zongin, sum le pai tawh ahi zongin, neihsa lamsa tawh ahi zongin a pang nuam, a huh nuamte in ah huh in ah panpih ciat ni cih zong tua hong pulak peh suak ing ei. Lei theihsa bangin ah tukal sung pen vai hi neunau in ah, damlohna vai tawh, sihna vai tawh, hih lai-ah pastor seminar i neihna tawh hi in ah, tukal sung pen pastor seminar i neih zong a thei lo zong pawlkhat om lai leng kilawm in ah, a koi bang hun a kinei a ci zong om thei. Nang ei a den na dong inla mi tam hiam cih khawng, bang thu gen uh hiam cih khawng na na kidong unla. Tukal sungah ni khat bekbek zan nih, tua pen kihampha ngiat. India gam sungah thugen siam minthang kiteng leh 10 lakah zong a kihel ding namte pawlkhat hi in ah, tua ciang mah zong a neu hang bel a kum bel upa piantan 56 kim hi ta in ah, leitung bup World Pentecostal Conference ahi zongin ah, AG khangno khawmpi ah leitung bup ahi zong tua dan bangah a na kisam kawikawi, Pasian sathau nilh mahmah khat hi in ah, nung nipi ni-in zong pawlpite kong zawn a, sangnaupangte mi 200 kim hi leh, ei pawl za beek ahi zong 200 kim bang pha leng mi 400 kim hi dinga ngaihsut hi in ah, pawlpi mite zong tam peuhmah uh cin, a pai teng kitel nu cin ah, hih dan bangte pawl pen a delh ah i delh ding, a um ah i um ding manpha hi. A hangin bang hiam cih leh Pasian mite tung panin ah thupha tampi tak kha thupha om ahih manin hih pen i hamphat nading hi, ci zong tua hong pulak hi ing ei. Tu zingsang in ah Topa kammal i kikupkhop ding in ah Rom a lian 3 a neu 25, 26 simsuk dih ni. Rom a lian 3, a neu 25, 26. Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawnin mawhna a mai theih nadingin Pasian in amah hoihna, amah thoihna in a hong pia hi. Hih in a beisa huna kibawl mawhnate Pasian in ip kei ka-in dan a piak lohna in amah dik ahihna a kilatsak nading le tu hunin zong Jesu a umte dik a tangsak nadingah ama thuman le ama thumanna le a dikna a kilatsak nading ahi hi. Johan masa a lian 4, a neu 9 le 10na simkik dih ni. Johan masa a lian 4, a neu 9 le 10na. I mu hiam? Amah hangin i nuntak theih nadingin Pasian in khat bek a neih a Tapa leitungah a hong sawlna tawh Pasian in eite hong itna a hong lak zo hi. Eite in Pasian i it man hi loin Pasian in eite hong it manin i mawhnate thoihdam nadingin a Tapa hong sawlna in a hong itna ahi hi. I mawhnate thoihdam nadingin a Tapa hong sawlna in a hong itna ahi hi. Tu zingsang i thulu dingin ah Pasian hong itna cih thu tawh kisai in ah Topa kammal kikum khawm leng ut hang. Denin ah lai-at pan zong meihsetna hong nei khin lungdam hang in ah tu zingsang in ah khualkhua pan tuamtuam hong pai in ah lungdam in tu zingsang in hiah nidangin Mawite i cih Lia Mawite, tu-in ah Sianu Mawite zong kikhawm thei. Hehpihna tawh ding sin aw le guai, na mel zong haih khin ka ti. Mipi lam nga sin aw le. Lungdam hi le. Topa na tanu thupha hong piaksak ta hen. Le tu laitakin ah bang hangah hih thu hong gen kik ka hiam cih leh, i khuahun denin ah Bible discussion neihna ah chairman pan zong hong pulak khin a, leitung hun paisia en le hang khuaphawk hun huai, khuaphawk hun hi ta, khuadak hun hi ta, khanlawh hun hi ta. Bang hang hiam cih leh leitung thupiang i cih pen Lai Siangtho dan ah a pai hi in ah, Lai Siangtho khengval ah leitungah thu le la bangmah tung lo ding. Tua ahih manin thu le la hi ci-in ah kan le en le hang, a lipkhap huai, a lauhuai leitung mi ta dingin tampi om ta. Ahi zongin ah ei Jesu hanga Pasian hehpihna a ngahte a dingin ah vantungah i Topa Jesu tawh i kimuh ding hun hong nai mahmah ta. Mitphiat kala piang ziau ding hun pen hong neh mahmah in ah hong tung hathat hi to ta. Tua ahih manin ah sum le pai zongin, nek le tak zongin, pilna siamna zongin, sun le zan in ah manlah in na i sep hun lai-in, na sep veve, na zon veve, na nuntakna sungah khamuangsa in, nuntak tawntungna neisa in, pilna zong inla, sangkah inla, na sem inla, sum le pai zong inla, na hihna khat peuhpeuh om in cih pen tuni-in ah a kivaikhak nuam hi hang. Bang hangah hih thu gen ka hiam cih leh, Tapidaw kici-in ah i nu i pa piangthakin, i pi i pute in ah Tapidaw sungah, biakna sungah hong makaih in, Ahi zongin Jesu theih napi hangin, ahi zongin sungtawngah nuntakna hong kilamdangsak ding zah dong khop a Jesu i neih nai kei a leh delhhuai hi, zonhuai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hong itna pen lian lua mahmah ahih manin tuni dongin Topan a hehpihna, a itna pen sel nai lo, beisak nai lo, khawlsak nai lo. Halleluiah. Ahi zongin ah hehpihna om in, tua khit ciang bang om hiam cih leh hehpih lohna zong om ding ahih manin, tua hehpih loh hun na nawkkhak loh nadingin hehpihna kizom paisuak a leitung bek hi lo-in ah vantung dongah Topa tawh i mankhop theih nadingin ah tuni-in ah a gen nuam hi hang. Melhoih mahmah napi cin, cidam mahmah napi cin, i hoihna le i cidam i thahatnate in Pasian hehpihna pen hong ngahlahsak thei ahih manin, i daupaina i lawhcinnate in Pasian tawh hong kigamlasakin Topa pen kua hiam cih zong hong mulahsak thei ahih manin, tuni-in ah ute naute, i nuntakzia, i hun paizia khempeuh pen limtaka i etphat ding, i kisittel ding. Jesu ka nei hiam? Piangthak takpi mah ka hi hiam? Keimah a nungta nuntak tawntungna teci panna ka nei hiam? Cih pen na kidot nang hi ta hen. Amah sang ka siatzawkna thei tuan keng ci-a mite tawh na kitawikhai leh bel cingden ni teh. Cingden ding. Vantung gam na tun loh nang om lo. Ahi zong i kitawikhai nading pen singlamteh tungah hong si a, a thokik Pasian Tapa Jesu tawh kitawikhai in. Jesu na tel muh leh na cin loh lam na mu ding a, na cin lohna hong muhsak ni ni-in a Tapa Jesu pen na kicinna ahih lam hong theisak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho in zong limtakin Topa Jesu in zong hong vaikhak ciatciatin ah limtakah hong gen in. Tua in ah bang sung hiam cih leh Luka a lian 17, a neu 26na en suk lehang, Noah hun lai-in bang, hun lai bangin mihing Tapa ni ciangin zong tua bangmah hi ding hi. Teembaw sungah Noah a lut ni dongin mite an ne tui dawn le kipi kitengin a om uh hi. Tua khit ciangin tuicin hong tunga amaute khempeuh a susia mang hi ci. Jesu in hih a genna pen bang hiam cih leh, ka hun a nai kuan ciangin zong Noah hun lai mah bang ding hi. Noah in zong tuicin hong tung ding, na nuntakna uh kikhel un, kisik un, Topa kiangah ciah kik un ci-in ah hong gengen hi napi-in, ahi zongin mi tampite in awlmawh vet loin an ne-in tui dawnin nuamsa in, zipi in, mokha in, inn lamin, na semin man lo a, ahi zongin ah tua tuicin tun ding thu pen lunghimawh lo a a om bangin, hun nunung ciangin zong tua dan bang hong tung ding ahih man tua lakah na pha khak loh nadingun, na kihel khak loh nadingun kidawm un, a ci ta ve. Na pha kha dia guai, tua lakah nang na hi diam? Na pianthak nai kei a, mawhna sungah nuamsa in, zu nek nuamsa in, phekap nuamsa in, leitung gualnopna ah lunghimawh se loin, kisuanna zong nei vet lo a, na nuntakna na kalsuan leh tua bang list-te ah tua dan bang mite lakah kihel kha ding na hih manin, tuni-in ah khua phawk inla, hun om lai hi. Hun om lai hi. Halleluiah. Pengkul nunung hong tun ma-in, hong kitum ma-in, pengkul nunung hong kitum ciangin, tua hun ciangin mitphiat kalin thakhat thu-in a kikhel dingte i hi a. Kuate? Pasian Tapa Jesu a nei mi khempeuhte a kikhel ding. Kikhel lakah na pa kei a leh tua hun ciangin bel hun tampi om ve, kikhop la kul nawn lo ding. Sawma khat piak la kul nawn lo ding. Thungetnget la kul lo ding, Lai Siangtho sim la kul nawn lo ding. Zu na ne na a na ut dan bang na gamta zong kuaman hong kham nawn lo ding. Lotlat taka tua hun a om thei ding. Nop bel nuam kha thei maw. A iang tu lai in ah bang hangin zu ne kei unla, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, i Pasian en in Topa lamah na lungsim uh na kikhel un i kicih denna pen bang hiam cih leh, tua dan bang nuamsa mite tun nading pen den ciang Topan a koihkholhsa hi, i theihsa hi. Topa in lungsim hong honsak ta hen. Pasian hong itna pen bang hiam cih leh, dena i simna ah om bangin Pasian lungkim nadingin Jesu sisan luanna tawh upna tungtawn mawhna a mai theih nading Pasian in amah thoihna in a hong pia hi. Jesu sisan luanna tawh i Pa Pasian a lungkim nadingin aman a Tapa amah a kithoih nadingin Jesu hong pia a, bang hangin leitung mihingte in Pasian thu hong man loh ciangin Pasian tawh kilangin Pasian gal hong suak uh ahih manin tua mite tungah Pasian a lungkim nadingin gamtat hoih gamtat phate tawh Pasian lungkim zo nawn lo a, mawhna a nei lo, khelhna khat zong a nei lo mi khat, tua pen kua hiam cih leh a Tapa Jesu pen amah mah i lungkim nadingin Topan amah le amah a kithoih nadingin Jesu hong sawl hi ve guai. Bang hangin? Nang le kei hong it man hi ve aw. Amen. Guai, mite tawh kikal kilem nadingin kuan tate pia ngam, kuan inn le lo pia ngam, neihsa lamsa khempeuh kuan kilem nading kuan bawl ngam. Ahi zong i Topa Pasian in a Tapa neihsun, a neihsun a Tapa Jesu pen nang le kei hong it manin, nang le kei Pasian tawh i kilem nadingin a Tapa Jesu hong pia hi ve aw. Halleluiah. Mawh hang, khial hang, dik kei hang, siamtang zo kei mah hang, ahi zongin a Tapa a muh ciangah a lung a kim nadingin, a Tapa pai le ta nang le kei midik i suah theih nadingin, upna tungtawnah vantung gam i tun theih nadingin Topan a Tapa Jesu hong pia, itna tua tawh hong lak hi ve aw guai. Amah na phawk loh hang, na awlmawh loh hang, tua Tapa tawh amah nang hong delh a, hong sulzuih den Pasian hi ve aw. Amen. Amen. Ute naute, tua Jesu na nei nai hiam? Tua Jesu ah pen na khempeuh kicingin, tapidawte a dingin, tapidaw ahi nai lote a dingin i nuntakna sungah Jesu nei khinsate hamphatna bang pen bang hiam cih leh i gen, i mawhna bek hong maisak hi loin, i hih theih loh khempeuh hong hihsak a, tu laitakin sinkhamin lungkhamin, natna satna tawh kidimin, ahih kei leh thanemna tawh na lungsimna in na ngaihsutnate tu laitakin ah pongman pha thei lo a na om a leh zong Jesu ah na khempeuh kicing hi ve aw guai. Halleluiah. Tua ahih man tunin Jesu kiang tung photphot lecin Topan sep lah nei lo a, hih theih loh khat zong Topan nei lo hi ve aw. Kua i Pasian pen magic a bawl dan bang ding bek a, na khatpeuh, ahih kei leh a om lo khatpeuh hong omsak siau ding dan bang bek hi loin, Jesu a deih mite tungah Topan magic hi loin na lamdang ama vangliatna tungsak Pasian hi. Amen. Tu laitakin leitung mite na mitphial siam uh hi. A om lo lak panin na omsak thei in tua dan bang mitphial siam in ah, limtakin tua dan bangin ah hih zel uh hi. American Got Talent tua hihte bang en leu cin lamdang mahmah hi ve uh. Hih ci-in a khut vik le keel khawng om ziau maw? A tapa khat pen mun khat ah tusakin na khuih na lakkhiat cianga sawl keu peuh na hi ziau. A ente na mit bang vak kei liang, wow ci kei uh, lamdang sa mahmah uh. Muh nop kisa in tua dan bangte ki-en in, ahi hang tua dan bang pen sungtawng lam khoih loin pualam muh nop nading ciang bek hiam? Ahi zong i Pa Pasian in a Tapa Jesu tungtawna hong sep pen pualam hi loin sunglam a ding hi ve aw guai. Halleluiah. Halleluiah. Tuni na nuntakna sungah na pualam a ding pen na hauh theih nang, na pil theih nang, na daupai theih nang, na lawhcin theih nang ciang beka Jesu nungzui-a Topa na lamet leh sungtawng lungnopna nei loin ni khat ni ciang Pasian zong om kei na cih nop hun hong tung ding hi. A hiang Topa a neite a zawn hang hau-in, a nat hang damin, a lungkham hangin sungtawng lungnopna nei-in, khamuanna nei-in, leitungin a bawlsiat hang puk thei loin, halleluiah, leitungin khua mahmah in tua pen zozo lo hi ve guai. Amen. Tuni ciang dong leitungin langpang hi. Tuni ciang dong leitungin suksiat sawm hi. India gam bang a pha deuhdeuh in tapidawte hong kigak tektekin nakpi takin ah den ciang bang thu bang la hong piang lai tam thei khang. Tu laitak bang pen na tampi tak haksatna om in, i Pasian nasemte iah vaigam bangah kivua, kisat, zato, kipuak, pawlkhat si, biakinnte kisuksiatsak, nakpi taka haksatna piang tung, tua dan banga a thuak tampi tak om. Ahi zong tua dan bang mite in ah a teci panna uh pen bang hiam cih leh, Jesu a dingah na a sepna mun vuah gimna thuakna a tuahkhak uh pen lungdam ko zaw uh hi veng aw guai. Halleluiah. Pawlpi pen kiam loin khang tektek a, ahi zong biakinn pen India gamah muh ding tam lo napi-in, ahi zong i sungtawngah Topan biakinn lam hi ve aw. Mizo gamah i biakinn hoih tektekin ahi hang i sungtawng pen keu deuhdeuh. Vaigamah biakinn muh ding tam loin ahi hang a sungtawng uh pen nungta tektek. Halleluiah. Tua ahih man tua dan bang mite in Pasian pen kua hiam cih pen a sungtawng un tel uh ahih manin tua Jesu a ding si ngamin, zawng ngamin, na ngamin, haksatna thuak ngam uh hi ve aw. Tua itna pen tuni nang le kei in i neih theih nading Topan hong deih lua ahih manin Pasian itna, a Tapa Jesu hong piakkhiatna tawh tua thoih nadinga hong piak pen nang le kei a dingin hih leitung bek hi lo, van dawn donga i mansuak theih nadinga Topan hong piak hi ve aw. Ute naute, tu laitakin na nopsakna bang, na lametna bang, na vision bang, na lungtupna bang, na vision khempeuh ngaihsun lecin Topa a lungdam diam? Tua nei lecin na kha tha a hat diam? Na vision hong tangtung taktak leh Topa sungah lungdamin na khantawn a kikhom ding lungnopna na ngah zo diam? Ahi zong tuni na ute naute, na nuntakna ngaihsun lecin na hih a hi thei lo ding mihing lam panin ah, tuate lunghimawh in Kawlten seihkui in ci-in ah, tua seihkui in sungah nungta om a, tun la tung thei mel lo, tua dan bangah om a, na kal tua ciang dong bekah na kalsuan le pen denteh nang a dingin hong zekai kha ding hi. Tapidaw nuntakna pen seihkui in hi lo. Vision i cih zong ei vision hi lo, Topa hong piak vision. Halleluiah. En bel vision tampi tak suai thei mah e. A hiang i vision khempeuh in Topa minthangsak lo thei ahih cianga, a thupi penah bang hiam cihleh tunglam pana Ordain i ngah a, vision i ngah a, tua tungtawn a Topa hong kalsuanpihna sungah tua munah Pasian kiphatin Topa tungah lungdam kohna piang hi ve. Tua ahih man tunin tua dan bang mite in Pasian hehpihna phat thei, Topa tungah lungdamna ko thei, a piangna khempeuhte tungah lungdam den ahih manin a nuntakna ama deih bangin a tun loh hang Topa deihna hi ci thei ahih manin. Amen. Topa hoihna tel muh semsem hi ve aw. I theihsa bangin ah i pawlpi mihingte i lungsim kibat loh dan le a lamdang ka sak veve. Tulaitak a tua i tuahsiatna hanga damlo pa zato ah pai lehang a pa pen lamdang ka sak veve. Nidangin bel kei zong zu ne mi hi. Pasian a awlmawh lo mi khat hi. Veng sungah, khua sungah hausa zong sem ngei, YMA president zong kum tampi sem ngei. Ahi zong ka nuntakna Pasian ading ka ap khit a kipatin sawt nai ta kei mah leh ka nuntakna pen Topa ading kipia in zu zong ka nek lohna kum tua zah pha ta in. Ci-in gen nop hau peuhmah in a siattuahna pen a tapa khuaphawk lo a om kal khat bang, kal nih, tuni a kal nihna hi lian ta. Lunghimawh kei un. Pasian thu thu hi. Mihing i tang kei zongin Pasian thu hi. Mihing i tan le zong Topa deihna hi inteh. Patau kol, lunghimawh kei un. Ci den kei maw kai ve. A kiangah tu lehang i tawl hong damsak e. Hong khamuangsak, hong lungnuamsak. Tua dan bang kampau theihna pen koi pan hiam cih leh mihing lam hi loin sung lamah a sem om hi ve aw guai. Halleluiah. No kicet lohna hi. Hih dan bangah na kidop ding uh ahi ve. Tuni ciang dong no tua dan bang la nisial la hong veh ding la hong pai kuamah om lo. Zan a kuamah la kong giahpih ding la ci lo. Sum le pai kong pia ding la ci lo. Bangbang ahi zong tun sum tua zah bei hong pia ta un. Hong ci laklak le lam khat ah i heh zong suak kha mai thei maw. I veh tha zong suak lo thei. A zawzin ei pawl uh kamsia mah siang e. Ei bang sese zong kici kha thei. A iang Topa na siate, upate, makaite na, pawlpi mite na i etteh ding khat pen Topan hong nutsiat hi ve aw. Halleluiah. Tua pen bang hang hiam cih leh Jesu hang hi ve aw guai. Ama nuntakna sungah a piang thute kamsia mahmah leng, kamsia mahmah i hih dan bang zawzen kei nangawn zong sih zong ut phial ing khawng cih leh zong i lung zong neu kha mai thei. Bang pang lai hiam cih leh tunai mahmah in ka innkuanpihte mi nga bang sun khin ing. Ka sanggampa sun ing, ka pa sun ing. Nung kha mahmah in, nung mehmat kha mahmah in ka tapa u pen sun khin ing. Tun ka tapa hih ci dan bang hong piang kik in ah, Topan deihna nei bang ahi tam, deihna nei ahi tam cih pen ka thungetna hi. Ahi zong hih dan bang ka tungah tun ding Topan hong phalna pen kei tungah Topan sepnop nei hi inteh cih khawng, tua dan bang tawh teci pangpang zaw maw kai ve. Ko paite sang aman gen ding hau zaw. Kei bang hi leng biakinn zong ka tun zawh loh na mel zong bang a ci tam cin kei bang khat veivei kisittel kai. Pasian om takpi hi diam? Ka cihnop hun zong om kha mai thei. Ahi zong ute naute, kua mi kua mi zong Jesu a nei mi nuntakna pen kilamdang hi ve aw. Halleluiah. Vantungah hi loin leitungah a kilamdang ding nuntakna Topan deih hi ve guai. Tapidaw piangthak cih mawk hi loin i nuntakna sungah nutsiat i neih kul a, taisan i neih kul a. Halleluiah. Tua dan bangah na nuntakna sungah kilamdanna a om kei a, mawhna sungah nuamsa napi cin ahi zongin dan la thuak se lo, lungnop mawhna la tuak se lo, thuhilhna la ngah tuan se lo a om na hih leh bel Pasian ta na kicihna bel na ki-et phat kul ding ahi ve. na ki-et phat kul ding hi. MM makaipipa in ah home crusade nei ding. Hebru a lian 12 neu 8na pen i thulu hi ding. Ta taktakte pen kitawsa ta, zawltate pen kitawsa lo zong kihilh se lo cih thu pen a thulu vei lian mahmah nei hi le kilawm ahi ve. Tua mah zong home crusade zong hi pah hen la hi lai-ah ei a dingin Pasian tate pen, ta taktakte pen kithuhilh hi ve aw. A man tuan kei le kitawsa hi lai ve maw. Na nuntakna sungah tunglam a pa deihdan awlmawh se lo, nang deihdan banga kal a kalsuan tuni ciang dong na omna munah cing mahmah lel. Phone en in na utdan peuh mekin tua dan bang tawh hi a nuamsa lel, thu la ngen se lo. Lai Siangtho la sim se lo, na hun pen a kum a bei in, a kum a bei in, tua dan banga om a lungkim lel a leitung vai tawh na om leh tuni in ah den ciang nang a dingin pen laktoh maw, laksuk, koi hi zaw ding hiam cih pen nang tel ni teh. Piangthak kei teh kici thei khang. Pianthak le pianthak loh pen ei le ei kitel. Amen. Mi in hong tel lo, en tel, en thei. Tua ahih manin Pasian in it cih takah hong it ahih man a tapa nang le kei amah kithoih nadingah Topan hong piak pen nuntak tawntungna ngah a, ama sungah i khantoh theih nadingah Topan a tapa Jesu hong pia hi ve aw. Halleluiah. Tua Jesu pen na neih nai kei leh tuni in ah tua Jesu in hehpihna hun hong pia lai ahih manin Lai Siangtho in bang ci, Jesu in Khazih ahi hi ci-in a um mi khempeuh in Pasian kiang pana piang ahi hi ci. Halleluiah. Jesu Khazih in, Jesu in Khazih hi ci-a a um mi khempeuh pen Pasian kiang pana piang hi. A nuai-ah bang ci lai? Johan masa lian 5 a neu 1na maw, tua kong sim. A neu 4na ah, Pasian kiang pana piang mi peuhmah in leitung a zo khin ahi hi. Pasian kiang pana piang mi peuhmah in leitung zo khin. Mawhna Jesu hangin zo khin. Mawhnate nusia in paisan khin. Halleluiah. Mawhna tawh kinahvawh se lo, kikai awk se lo, tua khempeuhte mangpha khak thei in, a nuntakna pen amah a neipa adingin siangtho takin kikem in, siangtho takin Topa adingin kisiansuah in. A nuntakna tua dan banga limtaka om, tua dan bang mite in zo uh. A nuai bang ci, eite upna in leitung a zo gualzawhna ahi hi ci. Leitung zawhna pen bang tungtawn kingah, Jesu Khazih i upna pen leitung a zo gualzawhna Topan hong pia. A nuai sim lai ni, Jesu in Pasian Tapa ahi hi ci-in a um mi sim loh leitung a zo kua om ahi hiam? Jesu in Pasian Tapa hi ci-a a um mi sim loh leitung a zo kua om? Amen. Halleluiah. Tuni in ah na nuntakna sungah Jesu pen Pasian Tapa na nuntakna hotkhiat nadingah Topan hih leitungah nang le kei ading hong piak pen na gualzawh nading ahi hi. Tulaitakin thanem in na om hiam? Lungkia in na om hiam? Natna satna tawh kidim in na om hiam? Na om hiam? Na vai na hihna khat pen na deih bangin senpi ta kei mah leh na gualzawhna pen na nasepnate hi loin Pasian Tapa Jesu pen na gualzawh nading hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i theih gige ding pen piangthak tawh piangthak lo, i mai-ah i nungah hong zui den khat om, tawimangpan zui den. Ahi zongin ah bangzah takin zui in ah haksatna tuamtuam om ta mah leh, leitung siatnate, lawhsapna, lungkhamna, sinkhamna om mah ta leh, cikmah hun a hong nusia ngei lo, leitung a bei dongah kong nusia kei ding a ci Pasian Kha Siangtho pen ei sungah om hi ve aw. Tua ahih manin hih leitungah ompa sangin ei sungah bang a ompa lianzaw hi. Thanem ken. Na khite luan hangin Topa ah na lungdamna hang hi zaw ta hen. Halleluiah. Na phutkhak om ding, na tuahkhak om ding. Ahi zongin tunin tua khempeuh Pasian itna lian mahmah i ci thei inla, a tapa hong pia pan na dang khempeuh zong hong pia lo ding hiam? Hehnepna hong pia lo ding hiam? Tha hong pia lo ding hiam? Hong lungnuamsak, hong khamuangsak lo ding hiam? Bang hangin ei pen ta hi ve hang guai. Ta i cih pen, guai, tate pen ta nei khinsaten thei ni inah, i taten pen sum i neih le neih loh tawh kisaisak lo, a deih om nak leh gen ziauziau le luai. Om kei ci ta leng amau zuau gen hong tangsak in nuak lai uh ei. Heh lai mawk uh. Tua dan banga, aw, ta i cih pen amah a na ngaihmuang mahmah na hi maw? A deih peuhpeuh hong ngen ngam hi ta zen ai. I neih le neih loh zong ngaihsun lo, amau adingin ei pen hau lua, pil lua, siam lua hi mawk i cianga tua dan bang ngetna pen thudang na hi loin ta hihna pen amau tel uh ai ve. Tua man nang le kei zong Pasian ta, ci le sa hi loin kha lamah Pasian tate i hih manin Topa Jesu in zong sanggam hong ci bek hi loin lawm hong ci lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin na haksatna ko in, na lungkhamna ko in, na mangbatna, na nuntakna sungah haksa na sakna khempeuh ah Topa mah ko in, amah pen i kiangah om in, i sungah hong tenga lam hong lak nuam Pasian hi ve aw. Tua dingin tu laitakah na tuak haksatna khempeuh pen na kohna ka leh teci Topa in hong pia ding hi a guai. Teci hong pia ding. Amen. Teci hong pia ding. I Pasian pen guai. Tua zah dong khopah i tel theih nadinga tuni in i nuntakna sung hong kalsuanpih in. A iang leitung mite pen i en pen bang hiam cih leh mi minthangte ki-ut. Lasiam minthangte, thugen siam minthangte, laisiam minthangte, mi tungtuangte, mawtaw hoih nei, ta inn cial tampipi neite ki-eng kha. Ahi zongin Pasian in tua dan bangte ah lungkimna om loin haksatna sunga Topa hong ompihna i ngah theih nadinga tua mun santakah tua dan bang a nei mite nangawn zong Topa in tua lamah totpih veve hi ve aw. A haute la si veve, a pilte la si veve, i kipatna. Tua man tuni-in ah kuakua na hi zongin, ute naute, Aizawl ah Topa in bang hanga nang hong koih a, bang hanga tuni zingsang kikhawm na hiam? I lungsim pen Topa lam ngah het lo a, leitung vai tawh om i hih leh zong Topa Kha Siangtho in ama lam hong hei henla, Topa i cih pen kua hiam? Topa in theisak ta hen. Topa in hong theisak ta hen. Na lungsim hong hong ta hen. Na ngaihsutna teng khel ta hen. Ute naute, leitungah a tengsuak ding, Mizote in a kumlun ding kuamah om lo ci. Tu laitak bang pen leitungah i kim i pam ah en lehang, tena lai-at pan a gen, nucingta pasal bang pen nung nipi ni-a kikhawmin khuang tum a si hi maw koi ve. Na khol lo, khuang tum lai si hi hiau ma. Nungkal sawn a bawngkawn ah i vui zong khawmpi sim ah hih lai-ah hong pai, nitak lum ka om nuam kei ve aw ci-in zato pai, zato in tung man lo a si. Tangval pipi, nungak khanglai pipi ihmu tho zo nawn lo. Nungin ah zato ah Greenwood ah siate khat ka vel ciau ah, sum zong hau lawhcing. A iang tua pen a dam hiam ka cih leh, zanhal mah in si. Zanhal mah in si. A bangci bang na, tutphasau a lumin kiphong zo nawn lo hi maw kai. Sih ziauziauna tam. Bangzah takin sih ziauziauna le bangzah takin haksatna om ta leh ute naute, tuni-a i kivaikhak nop pen nuntak tawntungna nei in om in. Halleluiah. Na kha in suahtakna ngah nai hiam? Na piangthak nai hiam? I melhoihnate pen tomno sunga ding bek hi ve aw kuai. A tawntung a ding a kikhan ding pen kuaman amah kikhan thei lo hi ei guai. I cidamnate zong guai sau vei kei ve kum, mihing pen cidam lehang kum 80 kidam thei. A iang mihing dam kum, kum 70 ciang hong kipia hi ve Lai Siangtho. Tua zong mitphiat kal sung peka ahi ding hi mawk ahi. Pasian na ka sep ka kipat vei khat vei mah ka sak le tun kum 22 bang pha ta in ka ngaihsut ciangah ka laisei tun bang lo khat peuh den ciang kum 60 kitung ni 70 kicing dinga a tua dan bang dinmun hong hi ziau ding pe ka ngaihsut cianga nidanga mite in nuntak hi aw e. Teek khin sia ka cihte i kum zah bang a kihi phialphial ta. Ka gennopna bang hiam a lungkia lam ka hi kei a, mihing nuntakna pen tom mahmah hi. Tunin pate, Jesu na nei hiam? Na piangthak na hiam? Na kum kum bangzah pha ta? A deih taktakte a dingin Topa itna lian luaih manin Topan piak nop loh nei lo hi ve aw. Guptuam nei lo, Topan paihtuam nei lo. Na innkuan na nuntakna pen en lecin mite Pasian ittuam nei le ngaihtuam nei deuh dingah na ngaihsut hun zong om kha inteh, hiang Topa a pen mawh ta le khial ta le it semsem hi ve aw. Amah thudon lo na taisan hangin Topan nang delh teitei. Koi koi na tung zongin, rangva mualah va pai-in zu na huan zongin tua munah zong Topan na hong sulzui a hong delh teitei. A hiang na awlmawh kei a leh, na thudon kei teitei a leh tua munah zong kisuihkhak nang, puk theih nang tampi tak tua dan bang haksatna om. Tua ahih manin hih ciang Topan nang hong tutna pen hong it luat man hi ve guai. Hong it luat man hi ve guai. Ahi zong na theih gige ding Topan theihsak pen bang hiam cih leh, Pasian awlmawh lo a na om theih nading na ngaihsutnate hong meng ding pen tu laitakin leitungah tam lua hi guai. Leitung khantohna maw? Leitung khantohna. Tua ahih manin tua khempeuh pan na suahtak theih nadingin a manlangin Topa kiang ciah kik in. Topa kiang nai in. Na khut sungah leitung bup om ahih manin puk theih nang le Pasian awlmawh loh nang pen leitung bup i khut sungah om to ta. Tua hi takteh tuni-in ah tua khempeuh nusia zaw inla Topa lam hong nga lecin, tuni-in na nuntakna pen leitungah kuamah kipiang kik nawn lo ding. I mit a siat leh kuaman mit a spare kinei lo. Kal khat nangawn laih nadinga pen Mizo gam a kilaih thei lo. Calcutta, Delhi ah, Bombay ah tua nangawn zong sum teng 20, 30 lo tawh kilaih thei lo. I mitte, i bilte, i hate, i kam, i lei pumpi khempeuh pen guai dop cih takah i dop ding, Pasian hehpihna sungah i koih ding a thupi pen hi ve guai. Halleluiah. Ute naute, cik ciang na nuntakna bei ding. Na sem in ah manlah cihtakin manlah in, zingsang lol cihtakin lol in, na sem in na nuntakna sungah Topa lam nangawn zong awlmawh man lo na om hangin na sum na paite in na nuntakna pen hong hon zo tuan lo ding hi. Pasian itna pen Topa, ka hih bangbangin nang hong it na hi zen maw? Nang kong awlmawh loh hang nang hong it veve. Nang kong taisan to hang Topa nang kei hong it veve. Ka nuntakna Topa hih ciang dinmun ka hih hang nang hong it veve maw? Lungdam ing ei Topa, kei a ding hi nawn loin ka nuntakna bup nang nei ta in. Na tapa Jesu hangah kei midik hong tangsak Topa lungdam ing. Na tapa Jesu hangin kei a napi dam nong cih lungdam ing. Kei a zawng mahmahpi Topa hau nong cih teitei lungdam ing. Pilna siamna ka neih loh hang ka pilna Jesu hi maw? Hih zah dong gop hamphatna leitungah Topa nong koih lungdam ing. Bang hangin ken hih nusia in taisan in awlmawh lo ding ka hiam? Tunin Topa kei nang kiang ciah kik ing. Ka nu ka paten kei hong taisan hang nang kei hong taisan ngei teh kei teh. Ka lawm ka gualten hong nusiat hang nang hong nusia ngei kei teh. Ka Pasian nong itna ken bang hanga tel zo lo a tuni ciang dong na om ka hiam? Hih zah taka nong it dingin kei kua hi a, nong lainat dingin Topa kei kua hi lel ka hiam? Hong ciah ing Topa, ci-in Topa kiang na ciah nak leh tuni pen nang a dingin gupna ni hi. Korin nihna a lian 6 a neu 2na sungah en un, tuni in san theihna hun hi a, tuhun in gupkhiatna ni ahi hi ci. Halleluiah. Gupkhiatna i cih ciang mawhna pana suahtakna, pianthakna bek hi loin, natna pan, zawnna pan, haksatna, lungkamna pan suahtak ni dih dinga Topan tunin, tuni hong ci teitei lai Pasian hi ve om. Zing ciang ci loin tuni hong cihsak Topa hi. Tunin Topa, nang a ding ka nuntakna pia nuam ing. Na deih bang zangin, nang a ding nungta ta ning. Nang a ding bek ka nuntakna, ka ngaihsutna khempeuh nangman nei in. Ka luzang pan ka khe dawntungin Topa nangman nei in. Hong ngai ing, hong it ing. Na itna hong ngai, hong nei kiksak in. Ka gupkhiat lungdamna hong pia kik in. Ka suahtakna ngeite kei zong pia kik in ci-in ah, tunin Topa nai khawm in ah, khatvei i vekpi in ah dingto khawm ni in ah, kham le ngunten lei zo lo Topa phatna la sa khawm ni in. Hih sungin ah na ki-ap inla, Topa na na nai inla, i Pasian in Kha Siangtho in nang hong lawng ding a, nuntakna thak hong pia in, cikmah hun a na neih ngei loh lungnopna, tua na ki-apna tungtawn zong Topan pia ding hi. Khamuanna hong pia lai ding hi. Leitung na piak theih loh Topan tuni in ah nang tungah hong pia nuam in a hoihna Topan musak ding hi. I mitte si khawm in, Topa lam nga in, na natnate na lungngai ken, na haksatnate na mitsuan ken, guptuam nei lo, paihtuam nei lo, deitan tuam a nei lo Pasian lam na nga inla, Topa nai khawm in, Topa mitsuan. Kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nung itna lian. Halleluiah. Oh. Bei hun kiam hun om ngei lo. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itna in mong nei lo. Kei nong itna in mong nei lo. A hang om lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Kham le ngunten lei zo lo, khatvei Topa lungngai khawm lai. Kham le ngunten lei zo lo. Pilna siamna tel zo lo. Man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Oh, bei hun kiam hun om ngei lo. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itna in mong nei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Amen. Tua hi. Praise the Lord. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka lametna, ka thahatna, ka lametna, nong itna, amen. Nong itna deidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna. A kicing itna. Oh, nong itna. Nong itna. Lah nei lo hi. San lah nei lo hi. San lah nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna ngaihna la sak ding. Itna ngaihna la sak ding. Tampi a om phial zongin, nong itna bang hong sukha om kei. Amen. Thuhoih thupha tampi. Thuhoih thupha tampi. Gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang hong bun zo om kei. Bun zo om kei. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna, ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna, nong itna, deidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. Amen. A kicing itna, a kicing itna, nong itna, nong itna, banlah nei lo hi. Banlah nei lo hi. Sanlah nei lo hi. Sanlah nei lo hi. Lamdang lua hi. hi. Itna Pasian. Sanggam, khatvei na lungngai in. Pasian in ittuam ngaihtuam nei a, na lungsim ah om leh dawimangpa nasepna hi. Topan deidan nei a na ngaihsut leh dawimangpa hong khemna hi cih thei in. Topa deihsakna pen na dam ding hi a, Topa deihsakna pen ama sungah na hauh ding hi a, Topa hong deihsakna pen ama sungah gupna na ngah, na khamuan, na tawldam ding pen Topa hong deihsakna hi. Tulaitakin khamuang thei lo, tawldam thei lo na om leh dawimangpa hong khemna cih ngaihsun inla, tuni-in ah hih la in nang hong lawng ta hen. Tunin hih la in nang hong hopih ta hen. Thathak na lakna Topan hong hisak ta hen. Kham le ngun teng lei zo lo khatvei sa khawm lai. Oh, halleluiah. Topa na lungngai, Topa na mitsuan hi. Kham le ngun teng lei zo lo. Amen. Pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Oh, bei hun kiam hun om ngei lo. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei hong itna nong nei lo. A hang khat zong om lo. Nong itna lamdang hi. Halleluiah. Kham le ngunte. Kham le ngunte lei zo lo. Pilna siamna tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itna mong nei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi, Jesu. Tua hi ka lametna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna. Amen. Ka thahatna, ka lametna. Nong itna, nong itna. Deidan nei lo hi. Deidan nei lo hi. Tuam nei lo hi. Tuam nei lo hi. A kicing, a kicing itna. Nong itna. Ban la nei lo hi. San la nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Ute naute, Topan kei hong it taktak hi. Topan deidan nei lo hi. Topan guptuam nei lo hi. Paihtuam, santuam Topan nei lo hi. Kei hong it hi na cih leh tuni-in ah na khutte na lamto in. Topa mai-ah khatvei na khutte na lamto in, kei hong it teh, kei hong ngai teh, kei hong hehpih teh, ka mawhna hong maisak teh, kei hong gumkhia teh, hong damsak teh, na hauhna hong pia teh, na pilna hong pia teh, ci-in ah Topa na muan le na khutte na lamto in. Nang na ki-en leh na lung a kilel ding a, na nasepnate na en leh na thanem lel ding a, na innkuan sung, na bangkua sung, na masuan ding na en leh na nuntakna sungah hong thanemsak ding hi. Topan nang hong ngai hi. Topan nang hong it hi. Topan nang hong hehpih hi. A gumkhiatna hong ngahsak nuam hi. Lungnopna khamuanna hong pia nuam hi. Tawldamna Topan hong pia nuam hi. Topa na en in. Topa na mitsuan in. Topa lam na ngai in. Na kha tawh Topa na hopih in. Na kha tawh Topa na hopih in. Na kha tawh Topa na pia in. Topa lam ngai inla Topa na mitsuan kik in. Tuni zingsang Topa thathak hong pia ta hen. Nuntakna thak hong pia ta hen. Kikhelna thak na tung hong tungsak ta hen. Halleluiah. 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 Amen. Topa na hoih lua hi. Amen. Topa na hoih lua hi. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna, nong itna, Khat lah nei lo hi, san lah nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian, itna Pasian, itna Pasian. Sanggam, tuni zingsangin na nuntakna na ki-et ciangin hi na kisak lohna tampi om a, tuni-in ah Topa Kha Siangtho in hong lawngin tua khempeuhte sungah nuntakna thak a nei ding a, Topa zotna a ngah om hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua kipatin kalthak suan ta ning. Bang hangin ken Topa awlmawh loin amah na taisan kha ka hiam ci a, tuni-in ah Topa kiang a ciahkik nuam om hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Hong lawng ta hen, hong khoih ta hen. Mi manpha hong suaksak ta hen. Na nuntakna sung kilamdanna hong piangsak ta hen. Khamuanna hong pia ta hen. Tawldamna hong pia ta hen. Lungnop suahtakna hong ngahsak ta hen. Tu laitakin nang hong buaisak dawimangpa hencipna khempeuhte nang hong nusia ngiat ta hen. Hong taisan ta hen. Hong paisan ta hen. Suahtakna Jesu min a ngah ta in. Khamuanna nei Jesu min a ngah ta in. Amen. Tu laitakin na saltannate Topan thei a, bangcin ka suakta thei tam ci a, tuni-in ah biakinn nong zot lam zong Topan thei hi. Na saltanna mun panin Jesu in nang suaktasak khin ta hi. Jesu in Pasian Tapa hi ci-in a um mi khempeuhte in leitung a zo zo hi ci hi. Na zawhzawhna in Pasian Tapa Jesu hang bek ahi hi. Gualzote tungah Topan gualzawhna hong pia khin ta hi. Mi hamphanu, mi hamphapa na hi aw. Lungkia ken aw, Topa nang tawh omkhawm ahi. Koikoi om ta lecin Topa nang tawh omkhawm ahi. Patau ken, Jesu hing hi. Jesu nungta hi. A nungta Pasian Topa nang tawh omkhawm ahi. Lungkia ken aw. Tu laitakin ah thanem in. Na natnate hangin la lungsim neu in. Kei pen sawt zong a dam nawn lo ding hi ci-in na ngaihsutna sungah dawimangpan nakpi takin na sem ta leh Topa in na ci hong damsakin hong khansausak ding hi. Na lungnuamsakin gualzawhna Topan pia ding hi. Tu laitakin na nuntakna sungah, tu laitakin na tuah thu khempeuh Topan na naih nang hi zaw ta hen. Tu laitakin na dinmun khempeuh Topa tawh na kizopna hoih pen suaksak ta hen. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Thatkhuam khempeuhte zongin, inn nuai-a hong kikhawmte zongin, a pualam pan a omte zongin, online pan a hong ente zongin, hih lai munah hong kikhawm khempeuhte tungah a lamdang Topa nopna kicing nang tungah hong tung ngiat ta hen. Jesu min tawh ka khahkhia hi. Jesu min tawh kong khahkhia hi. Suahtakna ngah ta in, nopsakna ngah ta in, khamuanna tawldamna ngah ta in. Na sungah teci panna hong piang ta hen. Khamuanna hong piang ta hen. Jesu min tawh thupha kong pai ngiat hi. Pa aw, lungdam ung. Tuni zingsang ka hoih man, ka phat man uh hi loin, midangte sang ka pil zawk man, ka siam zawk man uh hi loin, na hehpihna kicing lua mahmah ahih manin hih munah na tate nong kalsuansak man ka nuam uh hi. Tu laitakin ah Topa, hih na kammal na thute ngai thei a, na biakinn ah ka kikhop theihnate un zong Topa, nong itna, nong lainatna ahih man ka nuam uh hi. Na hehpihna in kote hong pan lai man ka nuam uh hi. Hih zah hamphatna nong piak sum tawh lei zawh hi lo. Pa Pasian, man tawh piak zawh hi lo. Tunin hih zah thupha nong ngahsakte hang ka nuam uh hi. Tunin ka zak uh thute tungtawnin ka nuntakna sung uah thu nong gen a, nong hopih a, ka nuntakna sung uah kilamdanna khat teitei nong piak man ka nuam uh hi. Na minthanna hong hi ta hen. Biakpiakna nuamtak nong kithuahpih, nong ompih, nong makaihnate lungdamna ko-in le hih ciangah nong kithuahpihnate lungdamna ko-in na hehpihna kong phat ngiat uh hi. Hih ciang hong tonpih a hong makaih Topa Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang henla, Pa le Tapa le Kha Siangtho tawh kiho a, kikhawl a, kilawmtat theihna thupha in tuni a hong kikhawm khempeuhte tungah tu le tawntungin hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa'n na vekpi un thupha hong pia ta.